أنثى جيم حاء وأنه خنودنو وأن ألفني وجميع يجري ملا ضاد الرجل نما ولا طالين جاخون صلاة بلس ولا ضالين ويت والرجال لتيجو عربي فدا تقولنا ما لفتو أكتت برة الرانتناجا بشاش نما يسيف كوبيسي وانجي حرفي له والتقد أوتا ما جنان زرزور جتو ما والتقني والتقد أوتا تافجل حرفين ألف واو يا تريخوني خايس خيسارة لتي آ إي إي أو كيسارة. بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلين كبجمتو تقالي مسلمة خان الدنيا خان أبقى هند جرتن كان في إسلام دعوتن كن درسي حرفي تكاو قبي عربي فادا تقولنا ملاففتو أكتت برة الرانتنجا بشاشنا ما يسني في قبيسة وانجروف كتاب جامو الظهور الزاهية في تعليم الحروف الهجائية جيتين باسم كاتم وقاسيتون الظهور الزاهية يتون اللي بردو في تعليم برمسا تكاو برنوتا في الحروف الهجائية حرفي قبي عربي فا خيست هجائية يتون حرفي ألف باء تاجم تخنا جتشو أما قا خلي أكما درسي دورة جنتي ألفني ثورة خرشاني ملتو خرشاني كباتي أكاتا خرشاني تبري فمي بكوتين إساء اتجامو جلا قبا فتحة كسرها ضمة تكا نسبة خفضة في الرفعة جنيه خمبرني سنقسيسة تري أرمو درسين اتعانو حرفي لي أما كاتهوغا سجهان تكا تجرا خان أنجين حرفي لي والتقندو أوتا تكار جسني سنة في والتقندو أوتا حرفي لي والتقندو أوتا جتشون فكينيا فرفين دنيا مقام وقفهم يفك أبدي خربين أمي أفان سنتين اتباع كمه حرفين برو ولتك التلمو تكا ولتك هدمو دنديسي قرو حرفين جهان تكا أما كانت مقاس حرفي يوالتو كان دو أنجتون كان هندو بفهمنتا أنجتون أكدونا راجي جيرمان وان ترتيف إسان والتو كان دو أوتا يوالتو كان دو أنجتون مكان ثاني هنجراتو وان جاني بيف حرفي سني نموني بيخ قرو أفان ربطي الحروف التي لا تتصل بعضها ببعض جنين حرفي لي قرين قريتي هن هريري تكاو ولتي هن هد أمني أفان كيتي مو أفان أرمي فت أفان أرموت حرفي لي والتو كندو أوتا جامن يوالتو كندو دوان حرفين سنوين في نيونيو جهان كان سانجا هيرا سديس نك أبان تكفى ألف دال ذال را زاي واو حرفي ميك جهان كن يوني ألفان دارين تو كجت دا ألفني دالي جراتا ألفني مو لامتا يو دال خنا فوته دالين تويت تكارا أنتويت تكانون تكوان برات حاجتشو خنا بجتا والتوكن دو أوتا جيتي مكاتي مقاسي أن ديومتي أماتو متوكو خيزتي حرفيلين كن هيرا صديق أبان يوخانو سيرا صديق أبان جنة سير سدين سمالي دورا فول دوران حرفي بروتي هن أمان أكاسين كرتون كنا طبعا كنيان توقفا غما خانان اكسي ديدا إفيف أوفيف جوار غرين إفيف ولتي هن كابتا لمن تكاو هن هدامن أكس ديدا أمو جج أمو غما تكاو غرا دوباتين إيجي نتهان حرفي براتيف إيجي انت ججون اتني هدامن by the tail إيجي دان غما نان رايتي بانا سنغونيف ماليف إفيف توقفا هيرساني مال ولن تكن نان تكن ندوان يجو سمي ولتا حرفي بروتيس فولدران الله كهمان دابدا جو ولا ندابتن
إسان فلدران خلا أرمني رابر فما كمان راجي بر فما التين دمان إفيف تاسما ما تمجله هو اللي نتوكل إنما حرفي برورة مو نهيد أمان إسان دينو أليفيس التين أبما داليس التمت فما داليس رئيس واويس زايس دينو إسان جانكون مكان أموجاسف حرفي له والتوكل دوتا ألف دال دال را زاي واو جي أما قافولا خير زندور أمان كانين تمام سيسا ما فكي سيداتين إسنجرسي سوداف جرادا سانكيست الأمثلة فكي حرفي الأمثلة يتون فكي لي سيداتي حرفي سلين سنيف جهان سنيف توقف ألفا فكينياف أكيد هو التنين ألفا أماس ألفا جرا حرفين كوني خون ألف خون دال خون ألف خون راء يودو بفني أدارة جتون وان تكون عن نيسي تعفان ربط أدارة نكتنا عن نيسي جتون إفي فنان نويني أدارة نما وانا نيسي نا نيسي إني bineensa tokko haa qilleensaan laalanii jira afaan arabaatti jedhamu raadaar jedhaniin raadaarun jechuun aljihaaz allati turaaqibu aljawwa min alcaduwwi walsalaami jedhaniin meeshaa sabqunnamtii akka qilleensa xayyaaraatiin to'atan jechuu nagaas haa ta'u lolaas haa ta'u raadaarun jedhaniin raadaariin afaan hundatti raadaaruu jedhama. Afaan kuni afaan liqeeffame ammoo akka itti barreeffamutti amma raadaarii wal tuqanii raa kophaa dhaabbata yooni alifaan tuqe hin ta'u daalis kophaa dhaabbata alifni kophaa akkasii barreeffama. Reefu alifaa dura jira amma raa'aan dura dabarse. Amma daaliin dura fide. داوود جنان داوود خجان ودونتين داوود أكسي بريفما نبي داوود وولما يوتو كل قلتن تكو خيسجرا داوود نبي ربين كتاب الرب وسر تكو كتاب لما فاه زبور داوود سر درب زبور داوود وإنجيل التان توراة قرآن الربوت داوود أكذب بريس أما يون دار ألفان توك لام فكات هندرك أما ريف ألفات درجيرا أما رأى درجيرا أما دارين درنك أما دبيت حرفي جان كيسا ونك أمنا را حرفي أفرق أمنا را دالنك أمنا ألفانك أمنا رانك أمنا وونك أمنا شمبرو تكاجيرا تمكان سيرا جام تو أما رأى ران هيكنا حرفي زنزاي زر جنان ويتو تولنتوين زور زو أما ويتي مالتي زور زو ما جنان زور زور نجتو ما والتوكاني والتوكان دو أو تدافع جنة زور زور نجتون غريسا جتو شميرو مكان غريسا جامتو زور زورون أكتبر ريفهم نمغري ما يوني إملا أتكا ديكتيشن أتكا يون ترى إف نين كتب جي يوني في را زاين توكا دوه را أنجرو ولين توكا ورخون والتوكا دو أو مكان ثاني أما خنو أشيله ده بتعرف في مكان ولين أما وجه تتوقع كونه خن زور زورون جت شمبرو غريسا جنون غريسا جتو أما تكتك دارتي عارفي شنته جتو أكتبر ريفهم أما سينكي يوجي جنو زادون جنة زاي خبا دابت ألف خبا دابت داليس خبا دابت خنافو زادون جامع زادون أكنا بريفان هيرا تكفى خيسي يدردوسو والتو كان دوتا هيرا تاكا لما صديق أبن جنة هيري تكفى إفيف ولنتو كان إفيف حرف بلاتي دامن إفيف ولنتو كان خيسي رانتنا
هاكا زاي حرفي هندرون ويتشو مفكين يف زاي را وو ألف دال ذال زود جتوني أكا ديفنس تكوان تكون مرة ديبسولاتي ديفنس يجو زود نما زود يجوني فاميلي تي ماتي تي تيسو أمتا خي بيخي تيسو جام هيري تكو فاساني ألف جنة هيري خنان هيري ألفاتي هيري جدو غلا خا إفي ولنتوكني متا درو حرفي بران تاني دا اتدفنا أكالا ألف نما درجرا أكالا جنين دال خوتو داهاما دال هانتويني ذاكوت ذبح جنين ذال هنتون قل هرا با لما فا اي بي دي مجرى راقوت راساما راسين هنتون زاحما زاحاينتون ولغا ترى جهنو هنتويني هيري أفرفا دوبان إيجيته ندندني خنمان جيجيرا جيجو عارفين جهانسون خوني هيرا ألف خنخيزة أسيولين إفيف أكا ولنتوي نغرسيسني أسيتي أكار في بيرو بارتي أكار في بيرو تفولدرا هني دم نغرسيفني تمت هير لما فادا هير صديق أبنجنة توكو كمانان اتيرمو هندن إفيف ولتيرمو هندن دوبا تيرمو هندن خجن عارفين أكيسي لما كنياف أما بكا أكلاسن كالا أنجي كالا أون جتون أخايا ديدا بكا دا هاما جئ هام في دي مين بدون جيسي با هاما دا آمي بكان ذبح جئ حبذا ظالم بودر في دي واتولي جتشو سدين دوبر رجل ألف بودر رجل دال بودر رجل دال بودر رجل بكا سامارا مغالا وي مغالا مغالي سامارا مغالا وي جتشو في تيتين جيرات شوافي ختيانو حمزة حمزة أكسب الزابودر في ختيانو لاغاوا وأنت بتيجتشو لاغاوا نتابعته وأنت بفايدان كم لاغون جتشوني كلاغاوا نو أما دوبران في درسين والتقندو أوتا كان حرفي جهن ألف دال ذال را زاي واو جاء من كن حرفي له والتقندو أوتا فكي لسيدا درسي لما فارتي إيش نفتم الرجرة درسي برادين نقول دمو اتفقنا تي في إسلاما يا تي في إسلاما تي في إسلاما خان إيسا هردوفه إن كابونا داما هاشمنا يا تي في إسلاما عارفين أكو بجنة عارفين جهن أينو فينو ألف دال زال را زاي واو إيسان كنا يدلوساتي في بكاتا إيسان الربهن لالونكو حيادة تمو تيفنا تنبيه جلالسا كنرت
harfiin alif jennu nama jedhee laalate alif irraa dubbannee jirra. Harfiin daal da nuti akka warra afaan dhihaatti takka akka warra afaan loqoda biraa baratetti daa hin jennu arraba hin marru daa hin jennu. Daan waa'ee Ingilishii fi afaan Amaariffaa warra gartee afaan ammayyeessuudhaaf daddabbee fi daddabjuu ganda hajuu suni afaan Oromollee odoon ta'in afaan Oromoo afaan Faransaa afaan Arabiidhaa harfii daal guutuutti ja'aman akkam daal kisma daal fa daal dadafa dada jechuun afaan Oromootti nagaya jechuu daal ja'ama du'aal hin jedhamu daal hin jedhamu daal jedhama daal. Kun afaan hoggii daal jettu afaan kee ni banama garuu arrabni kee ka'eeti deebi'a daal lafaa ka'eeti ama gubbaa dhawaa jechuu ilkee fuulduraatiin duuba. Daal arrabni fiinti ala bahee ilkee akka nama ciniinuu arraba nama fiinta ciniinutti sagalee ulfaataa hollanna qabu itti gallakkifna daal jenna daal xiqqishoo. Xiixaa keessa jira daal jenna. Warri arrabaa meeqaa nama daal saa zoo warri arraba hoggii baafnee ilkee ciniinne jennu sadeen san saa hafuura qaba daal hafuura qaba harfuurri isaa xiqqaadha garuu sagalee irra guddaadha. Zoo daalin dhihaateeti zoo afaan walitti duulee akka siinii fi soot jennu zoo jennee jaamaa sun harfii obbodiitii ta'a jechuudha. Amma gaa waltu kan du'ootatti hoggii dachaane alif daal zaal takriir jamti jechuudha. Tun zaa odoon ta'in zii odoon ta'in zaayi yaa booda isii qofaatu booda irratti harfii keessaa yaa qaba. Warra obboleettiin qabne keessaa tokko nama 5 jechuu isaan warreen obboleeyyan hin qabnes addatti himuuf teenya harfii waltu qondoota keessaa alif daal zaal raa zaay waaw afaan lullawee hidhii lulloyti akkas taateeti sagaleen waaw akka ilillii banamtuu ilillii birraatti waaw ililliin banamtee cufamti jechuudha. Waaw jechuun afaan Ingilizitti jechuun waan takka ajaa'iban tajaajilan siidha ajaa'iban. Tanaaf waaw jennaan harfiin waltu kan du'oota jaansan. Amma gaa isaan alif sat godheetiin akkas godhaa raa akkasiin godhaa zaay raa'uma fakkaataa waaw akkas fakkaataa eegeen sadee wal fakkaatan. Okay asina maanii utaalee kat daawuti daal berechuuf akkas goonaa zaal akkas goonaa raa zaay waaw warreen jahan kun heera sadii qaban heera ifiif waltu kan du'oota heera gamanaan nama akkantu hin gamanaan warra biroo akkatti hidhamuu danda'an arra heerri kun dabree jira kanarra jira amma kaa alif hoggii jenne araada hoggii jenne araada ni araada jechuun fedhe jechuu bar dubbiin afaan araada. Okay raafidi bakka alifa dura dabarsine darraar jechuun hedduu gurruu akkaan cophu jechuun darraar akkaan cophu jechuun aanan gallakkisu darraar sa'a baqarun darraar guyana sa'a akkaan cophu jechuun amma daal zaal zawdun amma woobii daalife zawdun jechuun hiikaan isaa faamilii keetiif difeensii godhu warra kee biyya kee nama kee difeensii godhuun zawd biyya ittisa jechuudha hiikaa qaba zaal kuchiifne raa
meeshaa qunnama meeshaa nagaya eeyduu qilleensa biyyoolessaa kan jennuun kan eeydu jechuun akka tiisituu torbii biyya sanii yookiin jenne raadaaruu waan qilleensa xayyaarri biyya san cabsu heera biyya sanii cabsu seenu kan to'atu meeshaatu jahaazu raadaar jedhaniin raadaarun jenneen. Asitti gaa akkuma duraa jenne shimbirroo tokkootu jira kan maqaan isaadha girrisaa jedhaniin harfii hedduu if keessaa afaan arabaatti girrisaa afaan oromootti hedduu miti afaan arabattis zaay taaka zaayidummaa raasuknaa zur zaayidummaa woosuknaa zuu raadummateyni run zurzuurun jechuun girrisaa jechuu zaay wow ililliilee daraaraalee hogii jenna ilillii hedduudha hogii ilillii fakkeenyaaf isinii finnu tana ilillii jechuun tana ilillii hedduu tanaafuu wuruudun jennaani daraaraa fi ilillii amma kun ilillii hedduudha. wuruudun wow raatuquu hin danda'u wowdummaa raadummaa wosugnaa roodaldummateyni dun wuruudun jechuun amma harfii jaan takka lama sadii afur shan jaha finne ifi akka wantu inne isin garsiifnee jirraa jechuu heerri irraa boodaa kanaas dabarsine heerri irraa boodaa akka harfii biroo harfii 22 hafan xuruuf hijaa'iyyaa harfii alif baadhaa itti ida'amuu danda'an kan isin ibsuuf deemnu heera dhufu kanarratti kuni akka ifiif walitti ofiif wal hin tuqan jechuun yookaan ni du'a yoo wal tuqanoo yookaan maaltu argama ni du'an kana kan bashaashinama maqaatti baase wal tuqan du'oota yoo wal tuqan amma warri kuni mee alifa raan tuq laamta du'i jechuu hin dalagu kanaaf wal tuqan du'oota ifiif wal hin tuqan tasamu wal hin tuqin hundi isaanii tokkoon isaanii dheksi wal didan jechuu wal tuqu yoo wal tuqan waan hin dubbifamneef wal hin tuqan ofiif wal hin tuqan takka ifiif wal hin tuqan harfii boodaa amma alifa durii osoo fuudhee harfii biroo isaan hin ta'in warra jahan kanaan ala harfii biroo alifa uno amma kun balaa'un okay balaa'un hamzaa dhufa asitti alifni lama ta'e jechuudha balaa'un jenneen kuno alifni laamitti maxxanee jira duubaan okay daala fudhadhu abada yoo jenne waan tokko ta'a inuma daalama kuno baay'itti dhimee jira daal fudhadhu habada waa tolee waan jennu habbada raa samura daa jechuun magaalawee jechuu zaa iqun xuuxee nama tokko qeensa kaayoo jenne gaa maza zaa kunoo itti maxxanee jira waaw lagawa taphate tapha faayidaan qabne tabalaayyoo jechuu amma kunoo harfiin wal tuqan du'oota duubaan isaan karaa gabaabaadhaan harfii biroodhatti ka ida'aman isin garsiisuudhaaf tokko irraa fuune malee yooniin fide amma fakkeenyaaf baa qofa odoo hin taane bi'iruun amma kunoo raa yoon fedhe bi'iruun hogiin barreessu harfii hedduu bifa adda addatti bi'iruun jechuun eela jechuudha yooniin daal fedhe beyda hogii jenne waayil waan ingilishii jedhan takka beyda jechuun akka afaan ingilishii oduma
osuma aka waa'il oduma jennu waan akkasii jechuu beeydaan kun hoggii dubbatu oduma akkasii beeyda anna kada kada beeydaan anna fudhatti fakkeenyaaf yoo feete waan gaarii hoggii jettu jayyidun jetta amma fakkeenyaaf yooni darajaa warra amma fakkeenyaaf very good jayyidun jettaani okay amma akkasitti yoo qeedan safaa jettu fakkeenya amma namiruun jettaa raafiduudhaaf namiruun jechuun qeeransa jechuudha leenca yoo jettee mafa qaalifachi duraan hin tuquu beekama asaduun daal kun rakka ta'ama kuni yoo tokko akkas fiddamaas akka biraatti akhadha ni fudhatee fa'a daal kun ni jira wow nyarqoo gaalaa fa'a hormaa xiqqaa bawwuun jedhaniini akkanatti ergamaa jechuu yoo zaayi taate fakkeenyaaf boodarratti akkatti soggii warra baraza fa waan bahee tokko fa kana fakkii waan kanaatiin akkatti barreeffamaa jechuu harfiin hoggii fi walitti hidhamu ammoo harfii biroo irratti duubaan akka eegee ta'uu isan garsi heerri harfii wal tuqan du'ootaa tokkoffaa ifiif waliin tuqan agarsiifnee jira lammaffaa harfii boodarratti ni hidhaman jechuu arra duraanuu waan himne fuulduraan akka arbii biraan tuyne katabnee turre fakkiidhaaf akka fakkeenyaaf akala hoggii jennema kaafin tuyne yooniif ammoo okayee je kala uni hoggiin je asii alifni boodaan tuqa fuulduraan tuqu yooniif ammaan tana abaqa yoon je gabrichi bade jechuudha yooni ammoo baqaa yoon je waan tokko hafee jechuu taha akkasitti ira barreeffama amma boodaan ni ta'a fuulduraan hin ta'u yooniin daal fudhadhee fakkeenyaaf zaal yoon fudhadhee akkasii abadaan jedhee daal boodarra jira bada'a amma asitti fuulduraan hin tuyne boodarraan ammoo daal tuqee jira jechuudha akkuma san fuulduraan zaaliin katabee zabaha ni qalee ni gorra'ee boodarratti habbada waa tolee je akkanatti barreeffama jechuudha kun hundinuu fakkiidhaaf malee waan isaan kun fidan hunda guyyuma irraatti fixu waan hin dandeenyeef jecha wanni isin garsiifne harfii wal tuqan du'ootaa jahan alif daal zaal raa zaay wow ifiif waliin tuqanii arkitan harfii biroo fuulduraan hin tuqanii isin garsiifne boodarratti eegee takka humaa hisarratti boodarratti duubarratti harfii birootti ni qaxxalamanii ni hidhamanii itti hiriiranii isin garsiifnee jirra waan taateef ألف باء تاء ثاء جيم حاء wanni kun hundinuu waan alifni hoggumee qayyii jiramu waat irra guddaan namaa wala xaalliin jaakun salaataa balleessan jechuudha wala xaalliin yoo jettee warra jaallatee jechuudha arabiffaadhaa ta'uu nama laafiftu akkatatti baratan arraan tanagaa bashaashin namaa isiniif qopheessee waan jiruuf harfiilee wal tuqan du'ootaa maal jennaan zurzuurun jechuudha mee wal tuqanii وقت كنت أوتا تافجل عارفين ألف واو يا تريخوني خايس خيسارة لاتي إي أو